Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирылацәажәон аҩныҵҟатәи адәныҟатәи политика азҵаарақәа. Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи русеицура азҵаарақәа рзы атәыла ахада адәныҟатәи аусқәа рминистр инапы ианиҵеит аҳәынҭқаррақәа рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа ҵакыла рхарҭәааразы аусурақәа мҩаԥигарц, ахәҭакахьала Сириеи Аԥсни рхадацәа реиԥылара азыҟаҵара иалагарц. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба адырра ҟаиҵеит аҳәынҭқарра ахада инапы ианиҵаз аиқәшаҳаҭра апроект азы Сириатәи аган дареи реизҵаара аус ахьынӡанеихьоу азы. Рашәарамза 4 рзы имҩаԥган Урыстәыла иҟоу Аԥсни Сириеи рыцҳаражәҳәаҩцәа реиԥылара. Уаҟа иалацәажәон Аԥсны Ахада визитла Сириаҟа ицара. Иара убас Рауль Ҳаџьымба Башар Асад Аԥсныҟа иааԥхьаразы ииҩыз асалам шәҟәы рыҭан. Убри инаҷыдан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Сириаҟа идәықәнаҵеит Аԥсни Сириеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра апроект. Аилацәажәараҿы убасгьы ирзааҭгылан атәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьеи ашәарҭадареи рызҵаарақәа. Первое. Наполнить содержанием установление дипломатических отношений. Что это означает? Это целый ряд соответствующих документов, пакетов документов, которые должны быть составлены в ближайшее время во главе с Кабинетом министров по ряду направлений. Это в первую очередь договор о дружбе и сотрудничестве, который должен быть наполнен значительными вопросами, как это обычно происходит при составлении такого рода документов. Поэтому я просил бы Кабинет министров в лице премьера, министра иностранных дел и всех тех, кто в этом вопросе должен принимать участие, собрать и начать отрабатывать эти материалы. И начать подготовку встречи глав Сирии и Абхазии. И нужно учесть и мнение руководства Сирийской Арабской Республики, где это будет, если они готовы ехать к нам, если будет предложение выехать туда, значит, мы должны все эти вопросы с учетом вот как раз-таки и от места проведения этой встречи продумать и вопросы, связанные с темой поездки, вопросы, кто будет в составе, как говорится, этой делегации, и вопросы подготовки тщательно отработанных материалов к подписанию. Вторая тема, которую я хотел, криминогенная ситуация в стране. Ну, хотелось бы отметить, что есть некая положительная тенденция в раскрытии ряда тяжких преступлений, которые совершены за последние месяцы, там, год. Тенденция, она положительная, но это еще не говорит о том, что у нас все на самом, как говорится, высоком уровне, работа делается. Есть определенные недостатки и в оперативно-розыскной деятельности, слабая, как говорится, техническая оснащенность МВД, но я думаю, что преступления как раз-таки резонансного характера, имевшие место в последнее время, по большинству своем раскрыты. Идет процесс работы. Гражданин Турции возвращен, он находится сегодня на свободе. И все остальные мероприятия, которые необходимы в таких случаях, делаются. Все обвиняемые должны предстать перед судом, это факт. Никаких, как говорится, поблажек ни для кого не должно быть. И здесь должна быть серьезная работа по взаимодействию с остальными нашими правоохранительными структурами. Это не дело только одного МВД, это работа и Службы государственной безопасности, это прокуратуры, которые должны быть нацелены на совместные и очень жесткие мероприятия. И с учетом того, что у нас начинается и уже практически начался курортный сезон, мы должны работать над тем, чтобы не было никаких посягательств на туристов. Безопасность туристов — одна из главнейших наших задач. И следовало бы здесь еще взять под контроль особо работу ГАИ. Без причин, без оснований не останавливать, я еще раз говорю, не только, как говорится, машины с российскими номерами, но и абхазские машины. Я это требую. Никто не имеет права, если нет на то соответствующего оперативного, как говорится, обоснованного какого-то материала, или вы не видите конкретного нарушения, если оно налицо, то другое дело. Едет человек, не нарушая. Какая необходимость останавливать? Завтра представители оппозиции собираются проводить съезд. Но это их право, пусть проводят и пусть занимаются своей, как говорится, политической деятельностью. Но никому не стоит забывать, что мы находимся фактически уже в самом курортном сезоне. Он уже начался. И люди, многие наши люди подвязаны к этому сезону. Многие живут ожиданием заработать, улучшить свой социальный уровень. И не стоило бы никому создавать определённый ажиотаж и мешать всем тем, кто реально работает. Работает на то, чтобы улучшить не только своё благосостояние, но и возможности нашего государства. Любая негативная информация из Абхазии, она будет молниеносно тиражироваться. И я не сомневаюсь, что все понимают, что это будет для нас негативным явлением, негативными последствиями в стране, в которой практически сегодня вот проходят определённые процессы перемен. Да, они тяжело даются. Никто не говорит, что у нас всё гладко. Но не видеть эти перемены, не слышать о них было бы, наверное, совсем, ну, неправильно. Ну, что касается той же России, практически время чемпионата мира началось с 1 июня. И все те события, которые будут происходить в России на этот период, никак не должны быть омрачены какими-либо нашими действиями внутри страны. Мы здесь рядом, по соседству. От этого многое может сказаться и на наших с вами отношениях. На этот период мы проговаривали с российской стороной, все усилия будут нацелены и на границу. Думаю, что конфронтации никому не нужны. И хочу ещё раз всех предупредить, никому не будет позволено дестабилизировать ситуацию. Это не страшилки, это нормальное явление для любого нормального государства. Государство не должно допускать такого разноса. Мы не должны, понимаете, вести себя таким образом. И власти, и лидеры оппозиции должны понимать, что альтернативы конструктивному диалогу нет. Мы должны говорить. Если такое желание есть слышать друг друга, то никто не отказывается от этого процесса. Но создавать видимость активной работы политической и вовлекать в этот процесс значительное количество людей, отрывая их от работы, от сезона, это не самая конструктивная работа. Но ещё раз хочу заметить, если кто-то планирует развитие событий иначе, у нас хватит и сил, и средств для того, чтобы не допустить противоправных акций. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны аекономика аминистрра анапаҵаҟахь ииаган хырхарҭала еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәба. Урҭ аусбарҭақәа русура инадҳәалан ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа рыҭира, мамзаргьы ажәалагалақәа ҟарҵарц рҭахызар, шьҭарнахыс аекономика аминистрра рҽамардарц рылшоит. Уи азы аҭел ҷыдахь иасыр рылшоит абри аномер ала: 744-33-33, мамзаргьы ирҩыр ауеит аекономика аминистрра асаит аҟны ҿыц иаԥҵоу аҟәшахьы. Аекономика аминистр асаит аҿы иаԥаҳҵеит иҷыдоу аҟәша. Иара абзоурала ауааԥсыра алшара роуеит ашыԥхьыӡқәа, мамзаргьы аминистрра иацнакуа аҟәшақәа русура иадҳәалоу ажәалагалақәа рашьҭра. Аекономика аминистрра абри азҵаарақәа жәамш рыҩныҵҟа ирыхәаԥшлоит, анаҩс аҭак ауааԥсыра рырҭалоит. 61 шықәса дшырҭагылаз илыхьуаз ачымазара ӷәӷәа ашьҭахь лыԥсҭазаара далҵит Диана Дбар, аекономист, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет афинансқәеи акредити ркафедра адоцент. Диана Дбар Аԥсны жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла далахәын, Аԥсны жәлар рфорум аидгылара далахәын. Ианлаамҭаз аиҿкаара адҵала иазлырхиаз аматериалқәа ахархәара рызун еицырдыруа Лыхнытәи ашәҟәы аҟны. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Диана Дбар далан аибашьра иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥхьаӡаразы иаԥҵаз аиҳабыратә комиссиа. Агоспиталь аҟны ахәцәа ацхыраара рылҭон, донорс дыҟан. Диана Дбар лырҵаҩратә усура инаваргылан, аҭҵаарадырратә усгьы лнапы алакын, лхы рылалырхәуан еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аконференциақәа. Акьыԥхь рбахьеит 10-ала лнаукатә усумҭақәеи лырҵагатә цхыраагӡақәеи. Диана Дбар иланашьоуп ахьтәы артиртә аорден акыршықәсатәи лырҵаҩратә усуразы. 88 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак алахәыла, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Михаил Константин-иԥа Ладариа. Иара иааидкыланы 50 шықәса иназынаԥшуа Абӷархықәтәи ашкол еиҳабыси ақыҭа ахадаси аус иухьан, активла далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Ладариа Миша Ҟанцоу-иԥа ҳқыҭаҿы ииашаны зааԥсара, зџьабаа ҳаркыз ақыҭа амацара акәым, араион аҿгьы. Уи ақыҭа аҿар рааӡараҿы ашкол аҿы 20 шықәса аус иуит. Урҭ аҿар, уаа 300-ҩык ашкол иахҭаз. Абарҭ рҿы, ацәԥхақәа маншәалан иԥшаауан иара. Иааӡашьа анырба, ақыҭа ажәлар ааизан, ақыҭа хадас уҳамазароуп, усҟан асҭаршын рҳәон, сҭаршынс ақыҭа аҿы, дҟарҵон. Уаагьы 30 шықәса абра аус иуит. Абри аусураҿы џьара иахьа ақыҭаҿы агәеизымцарак ҟалар, еимакык-еиҿакык ҟалар, абыргцәа ааизганы, убарҭ еинраалаанӡа иара ҭынч дызтәаӡомызт. Иуаажәлар дрыхӡыӡаауан. Абри Народный форум ҳәа иҟаз аҿы абра ҳқыҭаҿгьы еиҿкаан. Убри иара ҳиазҵаан акәын. Убарҭ еизарак 10 шықәса иахьыҟало аизарақәа рҿы Миша Ладариа далахәымкәаны абри иҟаӡамызт. Иашьҭахьҟа анцәа изиҳәара иҟоуп. Аибашьра ианалага, иҷкәынцәа рҩыџьагьы аибашьра иаҿагылеит. Иаргьы аҩны дҭынчны дымтәеит, Абӷархықә ақыҭаны аштаб аԥҵаны иҳаман, убри аштаб аҿы напхгара иҭон. Иҷкәын еиҳабы Афганистан деибашьит, ара Аԥсны деибашьит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ-аԥша ихырҵеит. Аиҵбы иакәзар, Леон иорден ианашьоуп. Михаил Константин-иԥа дҳахашҭуам, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу. Ҳгәаҵаҿы дыҟоуп. Иара ихәыҷқәа рымацара ракәӡам ииааӡа. Ҳаргьы ҳиааӡеит, иуаажәларгьы ныҟәигеит, џьанаҭк ларҭа анцәа ииҭа. Лаҵарамза 31 рзы Москва имҩаԥысит жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей» аартра. Уаҟа ицәырган Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература-мемориалтә музеи аекспозициақәагьы. Афестиваль аусура иалахәын Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа напхгара злоуз аделегациа. Ари жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей» Аԥсны ҩынтәуп аусура иалахәуижьҭеи, иҳәатәуп сынтәа иара ииубилеитә рыцхәда ишазгәаҭаз. Ҵыԥх Аԥсны ахьӡала афестиваль иалахәын аҳәынҭқарратә музеи ахаҭарнакцәа, сынтәа иазыӡбан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературатә мемориалтә музеи аекспозициақәа афестиваль ралархәра. Ари аекспозициа машәырла иҟамлаӡеит. Раԥхьаӡа иуҳәозар, иара Гәлиа имузеи, иара шәҟәыҩҩык, рккаҩык, нас иҟаиҵаз адагьы даара ибзианы ианыԥшит Урыстәылеи Аԥсни акультуратә еимадарақәа 20-тәи ашәышықәсазы иҟаз. Иара убас, сынтәа ашықәс алагеит Георги Гәлиа ииубилеи иазкыз азԥхьагәаҭарақәа рыла. Убри аҟнытә ари, ҳәарада, аекспозициа аинтерес рызцәырнагеит егьырҭ амузеиқәа, алитературатә музеиқәа уаҟа иҟаз. Сынтәа жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей» иалахәын 400 ҳәынҭқарра рмузеиқәа реекспонатқәа. Араҟа еицәыргаз аекспозициақәа еиуеиԥшымызт, зегьы аинтерес рыҵан. Аԥснынтәи инагаз аекспозициақәа аҭааҩцәа зҿлымҳара ду рызцәырнагеит ҳәа азгәалҭеит Ельвира Арсалиаԥҳа. Лара илҳәеит, ари ацәыргақәҵа иалахәыз рхазы иалыркааз шмаҷым. Тема хадас иҟоу, амузеиқәа зегьы анеиқәшәо, иарбан мҩоу, иалнахуа амузеи иаҭаауа ауаҩы аинтерес изцәырнагартә еиԥш, иаҳҳәап, иҟоуп уажәы ҿыц атехнологиақәа аекспозициақәа рыҟаҵаразы, иҟоуп ҿыц атехнологиақәа, Батал Самсон-иԥа далахәын аконференциа ацәахреи асистематизациеи ацифровкеи аганахьала. Амузеи знапы алаку изы даара аинтерес зҵоу фестивальуп, форумуп Интермузеи. Афестиваль мҩаԥысуан хәымш, уи аамҭа иалагӡан Аԥснытәи аделегациа еиуеиԥшым аиԥыларақәа рхы рылархәразы алшара рыман. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ихьыӡ зху акультура аԥшьбатәи жәларбжьаратәи афестиваль мҩаԥгахоит Аҟәа, рашәарамза 13 инаркны 15-нӡа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟалоит Фазиль Искандер иҩымҭақәа рыла апремиерақәа ҩба. Широко Лобый аурыс драматә театр аҿы иқәиргылеит Искандер Сакаев, Мадина Аргәынԥҳа режиссиорс дызмоу зметраж кьаҿу афильм «Мальчик и война» дырбахоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асцена маҷ аҿы. Жәларбжьаратәи афестиваль «Ауаҩы игыларҭа» Аԥсны ԥшьышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи еиҿыркааит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Фазиль Искандер ихьыӡ зху акультура жәларбжьаратәи афонди. Амобилтә еимадара Аҟәафон аусзуҩцәа рус хада инаваргаланы есымша азҿлымҳара рырҭоит асоциалтә хырхарҭақәа. Убас агәыҳалалратә фонд Кьараз официалтә партниорс иамоуп, ацхыраарагьы анаҭоит. Афонд Кьараз абзоурала арҭ амшқәа рзы уи анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа ирзеиҿкаан аԥхынтә лагер. Арлахҿыхратә усмҩаԥгатә иалахәуп 5 шықәса инаркны 10 шықәса рҿынӡа зхы ҵхьоу ахәыҷқәа. Традициала ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш аҳаҭыр азы Аҟәафон Кьараз иазоунажьит 220 000 мааҭ аԥара. Уи иалҵшәахеит афонд зыцхыраауа ахәыҷқәа хәымш аԥхынтә лагер рзеиҿкаара. На самом деле этот лагерь пятидневный, он не образовательный, он не оздоровительный. Это просто развлечение, просто детские улыбки, веселье и смех. И мы надеемся, что нам удалось подарить детям положительные эмоции, и у них останется в памяти на всю жизнь вот эти вот пять дней, которые они провели вместе с нами. 25-ҩык ахәыҷқәа ирзаԥҵан еиуеиԥшымыз арлахҿыхратә ныҟәарақәа, аниматорцәеи дареи реицыхәмарра, акино ашҟа ацара, аҳамҭақәа уҳәа ахәыҷы дхыҵхша аусмҩаԥгатәқәа жәпакы ирылахәын. Ҳара дара рзы иҟаҳҵеит уи аҩыза апрограмма, дара ирыман алшара рхы аладырхәырц еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа Аҟәа имҩаԥысуаз ахәыҷқәа рымш иазкны, насгьы аекскурсиақәа. Ҭабуп ҳәа раҳәарц ҳҭахуп зегьы иҳацхраауаз, ҭабуп ҳәа лаҳәарц ҳҭахуп Кьараз аиҳабы Кама Гопиа, избанзар ла лыда ари еиԥш аусмҩаԥгатәқәа даараӡа ицәгьан аҟаҵара. Аҳҭнықалақь аҿы рыԥсшьара мшқәа рхыргон Гәдоуҭантәи, Гәылрыԥшьынтәи, Очамчырантәи, Тҟәарчалнтәи, убас Аҟәа ақалақь аҿынтә ахәыҷқәа. Уи иабзоураны афонд анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа идырҳаит аҩызцәа ҿыцқәа. Иахьа сахьоу даара исгәаԥхеит. Ампыл сасит, сыхәмарит, сызхара, сыԥеит сызхара. Абра исгәаԥхеит. Скатаит, сыхәмарит, агорка аантәи уажәы сылбаауеит. Ҽазнык аԥхьара сырҭаз, ҽазнык саауеит. Сара сахьоу сгәаԥхо даара. Ампылқәа рҟын сыхәмарит. Асеткаан сыхәмарит. Уаҳа, ара узҭатәоу закәи ианаҵо? Ари укатаиуа. Угьежьуама? Еиҳа игьежьуеит. Агорка аҟны сақәтәан сылбаауан. Иацы шәабаҟаз иацы? Иацы адельфинқәа. Адельфинқәа уаанӡа исымбаӡац. Аҟәафон Кьараз еицымҩаԥыргаз акциа рыбжьы ақәдыргеит аԥсшьарҭа ҭыԥ МВО аусзуҩцәа. Урҭ ахәыҷқәа ашьҭаларҭатә корпус хәыда-ԥсада ирзалырхит. Атурист компаниа Аԥсуа тур убасгьы хәыда-ԥсада аӡиа риҵахь аныҟәарақәа рзеиҿнакааит, Афонтәи аҳаԥы иаҭааит. Пицунда адельфинариеи арлахҿыхратә центр Леони ахәыҷқәа рыдыркылеит хәыда-ԥсада. Арҭ мыхәмарра ауама, ҳхәыҷқәа рами? Арҭ хәыҷык авнимание бзиак ҟауҵар ахәыҷқәа рзыҳәан даара даргьы ргәы иахәоит, ҳаргьы ҳгәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа рзыҳәан ами ҳаԥсы зҭоу. Абри аҩыза апроект иулшозар уадгылар бзиоуп. Уи ажәатәыла смырбгеит сара, аха нас аԥара змам, хәыҷык ирыцҳауа урыцхраар, уи уаԥхьа анцәа иуԥигало. Арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын 5 шықәса инаркны 9 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Арҭ амшқәа ирылагӡаны дара идырҳаз, аҩызцәа ирбаз аҭыԥ ԥшӡарақәа ирзеиҿкааз арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа акыр аамҭа рхаҿы иаанхоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы уаха инаркны ихацыркхоит апроект «Ахақәиҭраз». Уи ишиашоу ицо аефир ала есшәахьа шәахәаԥшлар шәылшоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларызҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 14-20, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.